Hujan deras dan angin kencang membuat seorang warga di Kelurahan Lebong Gajah Palembang jadi korban. Palembang, Sindosumsel.com. Hujan deras dan angin kencang yang terjadi Selasa tanggal 11 Januari tahun 2023 malam membuat sejumlah rumah di Jalan Betawi 1 Lorong Cemara RT 52 RW 13 Kelurahan Lebong Gajah Kecamatan Sematang Borang Palembang hancur dan roboh. Kejadian ini sekitar jam setengah 12 malam, saat saya dan istri sedang tidur, tiba-tiba angin kencang membuat rumah kami hancur. Bahkan istri saya alami tertimpa material bangunan hingga kepala bocor alami 6 jahitan, ujar Haposan Manulang saat ditemui di tempat, Rabu tanggal 11 Januari tahun 2023. Benar saja ketika diperlihatkan oleh suaminya kepala istrinya tersebut sudah mendapatkan perawatan dan perban terpasang di kepalanya. Karena dia panik, anak dan istri saya bingung mau lari kemana, katanya. Dari industri ya. Tidak. Bu, dengan siapa nama Bu? Bu Lucy. Lucy apa Bu? Lumban Gaul. Bu, ini jam apa kejadian Bu? Jam sekitar jam 11 setengah 12 lah. Malam. Soalnya kami jam 12 lah kumpul di sini kan. Itu gimana Bu kejadian Bu? Bisa diceritakan Bu? Angin itu tiba-tiba datang Bu gimana Bu? Tiba-tiba. Tidak hujan tidak apa kan? Kita mau tidur. Kita sudah tidur. Kita lagi tidur? Tiba datang dibangunin aku. Apa? Angin konon sudah keringan krak. Angin itu berputar apa gimana Bu? Kami di rumah Pak, di depan kelihatan kami. Belum tahu ya. Tengah malam, pastinya tengah malam. Jadi posisi kita memang dalam rumah lagi tidur. Iya lagi tidur. Pas kejadian itu kita Kami bangun masih kedengaran bangun kami. Pas selesai anginnya hujan deras. gitu Bu ya. Kami tahu rusak rumah oleh karena bocor ke rumah. Baru tahu Bu gitu. Nah, hujan bocor rumah kita ngapa? Kata rusak mak seni itu Pak, atap kita katanya. Kata anak aku. Enggak ada luka-luka Bu kita. Enggak luka ya. Cuman ada yang itu tadi Bu ya. Iya, Tetangga. nah, kalau luka kami syukurlah. Ya, Enggak ada luka Bu ya. soalnya kami tidurnya kami di sini, arah ke sini kami. Yang rusak kan di sini. Kalau orang ini kan memang semua rumahnya rusak. Berapa lama Bu angin tuh Bu semalam Bu? Diperkirakan setengah jam ya, hampir setengah jam Bu ya. Baru habis itu hujan. Hujan gitu. Oke. Pak dengan siapa nama Pak? Pak Manulang. Pak Bapak Manulang. Manulang. Pak ini jam berapa Pak kejadiannya Pak? Sekitaran jam setengah 12-an malam. Setengah 12 malam. Posisi kita lagi tidur gitu Pak. Belum. Kebetulan kita belum tidur. Itu angin itu datang gimana Pak? Tiba-tiba gimana Pak? Ya tiba-tiba. Dari Jadi atap itu langsung kayak bergulung-gulung kayak gitu. oh. Jadi angin itu angin puting beliung atau angin? Nah kalau namanya juga saya nggak ngerti lah. Cuman ininya apa kejadiannya seperti itulah kayak digulung-gulung kayak gitu. Makanya terbang semua kan. Nah posisi itu Bapak lagi di rumah gitu Di Pak? dalam rumah. Dalam rumah Pak ya? Nah, sama istri dan anak-anak. Berapa lama Pak angin itu Pak? Sekitar lebih kurang setengah jaman lah kalau nggak salah. Setengah jam Pak ya? Cuman kita keluarnya baru setengah jaman. Ini rumah kita kondisinya hancur gitu Pak? Hancur. Itu bagian atap apa gimana Pak? Atap semua habis. Atap semua habis Pak ya? Pak ada yang luka Pak ya? Ada korban Pak ya katanya? Kebetulan istri saya ada luka di bagian kepala 6 jahitan. Oh ada luka ya? Kepala ya? Itu tertimpa apa Pak? Ada apa? Material yang roboh gitu kan. Mungkin ketimpa lah. Ya, namanya lo sudah panik kita kan enggak pernah sadar lah. Pak dengan nama Pak itu nama lengkap Pak siapa? Kalau nama saya Haposan Manulang. Haposan ya Manulang ya. Oke.